Eastern Range Divisional ke parlo Bokajan Forest Range pranap terang kapin khat lapen Ranger Nixon rong hang lapen ari sang ho tumpen chelangsi pajoni yang bong chardun ron aron repen thengpi ke pon kanghu gari kenep dun long birta kilong dun athengki ke damtang thang ni phai phlia jo aron repen thengpi kanghu tuma gari pon bom po birta longsi kilang chari dun jia phan Bokajan Forest Range Ranger pranap terang hen pen pin khat pon lo bangso kapin khat pon ateng pen ingnam rai kom sai khi do an mithanga sayamu cheklem pon si kedam tang thang ni phai phli pen phoning we tata DAS09 CC 6605 pen NL 01K 2234 humni aron re siguna thengpi abeng dimapur anat ke pon boma hut nebdun long chek lo kinep long chek a siguna thengpi ke la kha pon long ateng pen kadokawe beng pharu an duji pusi chini pon Lason thakta Bokajan Range lapen saphapani bid office atum pen chelangsi thang ni phai phwa jo let hot sitame ihum 4-wheel attract AS05 6487 pen ke plak tanga thengpi aplang ke ongdung pen nepon long thulo kinep dun long chek hum thoma gari anta nonamat Bokajan Forest asai hemalong anwansi bipon lo nonamat bangso thengpi ke pon vega hem phophan kang honglang jongsi apora teng pen chewang ve pulote kang ho thengpi pu hok ponsi ingnam rai kom sai khi ahin pen si sponsi chepari deng pon popusi pachini pon kamang humi me alama bangke birta lo la pen news channel along lapu an birta ke klang pon bom aphita thengpi kang ho bang ington telang kang tonji kalisi arni nang pat bom asonsi thek pon lo jaseme thengpi kang hu kilit naya hawar ke borjan sarupathar la pen diopani malom pen heno Pudam pulote ajowang si kang ho thengpi ke pon pule pudetsita hinuneji Bokajan pen ananterang karbiang long life